Kagidante na nga to presyo ti krudo ken gasolina imunan ng pagsatid at Duma Transport Group amang isang katday di transport strike. Banag nga ikonsidera ni DOTR Cordillera Regional Director Glenn Dumlao kas kilo aganwat. Kaputasan na nagtaod iti gobyerno tinasawa parikot. Impeteng na aparikot daytoy iti sangalubungan gapo iti manarimaan agubat iti Middle East. Gapo iti dayta agtalek nga amo ti gobyerno ti wagas tapno masolusyonan ti parikot iti transport sector. Kabiyatan na dua a local transport group ti nagkalintigan saan makipaset iti posible pan nakipatumpal ti strike inton bigat. Gusto ka natin talagang manormalize, bumaba yung presyo. Yun sana namang isipin nila, pag silang makitid. Buti sana kung gobyerno yung biglang nagtaas na wala namang connection sa